TTAADC haphangni chaitokmani bai hasteni ADC amchairogo kwbangma thairogono samung khaijagwino tongo. Abono twiwino kami kamio thangwi naiswimani tei nangkukmani manwirok bakjakmani. Aroni bisingo nukjakkha sangrong salo Killa Muitulung kamio bo haino bakjakkha football thwngkwrwng tei thwngnani chaitoknairokno jersey TTAADC haphangni chaitokmani bai. TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatiani chaitokmani bai bakjakkha Killa Muitulung kamini football thwngnairokno bakjakkha jersey. Amo bai belai kheno khatung khaja wnglaijak manjakkha Purno Chandra Jamatiani logeo aroni phwrwngnai rokbo haino. Almost 80 team borokno football jersey rwkha. Borok jaga ang norokni school, school hwnkhe kaisa no. Norok belai mane tamo sinai khatungjaknai kok hwnmani hai. Kaisa school no ang roya kho, norok noni first jersey, norok school no norok. Hwnkhe oro jaga chini oro phaisok phaijak chini YTF ni president Naresh Jamatia, chini oro ni DC ni joto tangnai rok, borok ni chini DC no nai tongnai rok borok hambai. Chini oro joto student, specially student rok no, thwngnai rok no ang sanani muchungo. Jekunu samung bai norok ni mane ulo career swnai ma udo. Norok ulo torwi thangkho, tei norok bwskango khela masa tongo. Master bo norok bai baksa chwrai phro, omo hai khe no sak tharwi nungwi phaiwi no tini master wngkha. Tei norok ni bwkhao bahai tong sai manya, norok ni muchungmani bahai ni sai manya. Je ang ulo torwi baksa bai khela master wngni muchungnai, baksa bai soi soi kwrwngni master wngni muchungnai, ba sports o thangni muchungnai, sports o phai tei borok hai politics o phaini muchungnai, kwbangma jang jang muchungnai tongo. Jekunu samung no phai phano bwkha rogwi ma khainai do. Norok nogo tongthok kaham khe lekha ma porinai, lekha to compulsory. Ta seleng di hai si, norokni jora tabok selengmani jora ya. Norokni jora wngkha, mane sramwi porimani jora. Sramwi khelano buthumani jora. Norok tei parani bo sunam tongnai, school ni bo sunam tongnai, school bo kaham hwnjaknai. Muitu school ni football thwngnai rok belai kwrwng. Tei hwnjak khe nini khela master tongnai bo belai khatungjaknai. Chwng oro para tongnai bo belai khatungjaknai. Khe nirok buini sai kwrwng kuk bahai khe wngmano. Omo ma cha khe wngnai. Football thwngnani bagwi nirokni master tongo, lekha phwrwngnani bagwi nirokni master tongo. Tei siya nirok swngdi. Nogo bo gana gini takhuk bukhuk nini okra chakra rokno nirok swngdi. Hwnkhe chwng norokno bwswk kosto khe samung khaiwi norokno school rohoro. Norokno lekha poridi, norokno football thwngdi, norokno khela dula khaidi hinwi rohor tongo. Nirok kintu uansukdi, borok bwswk nini ama babu bwswk kosto khai tong. Hwnkhe nirok bono uansugwi kaham khe lekha porigwi kaham khe nini football rok khwnadi. Hwnkhe ang aswk kok kwbang saya, nirokno omono sani muchungo, nirokni bobisot ni bagwi nirok kaham khe uansugwi lekha bo kaham khe poridi, khela dula bo haino kaham khe thwngdi, bui bai bo kaham hwnjaknai jak. Buino bo swng samani tongdi, buini okra rokni kok bo nari nirok. Hwnkhe aswk no swng jotono hambai.